Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan ti kalaysa da Salvador Cancheri. Inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Kalpasan ti sumagmamano abulan, napanda iti balay ni Salvador ijay isla, akadwada da Marla Kendado. Kalpasan ti sumagmamano alawas, nagpakada ni Salvador Cancheri. Imbaga na, asublian nanto na ito'y iti mabiit. Iti kaadana iti taaw, adda simken iti panunot na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo ita alawas anapauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ibilin ko ken ka, nga amin amakita mga aramidag, kaemem tingiwat mo, no kailalaam ti biyag mo. Ngam no umayon ka kanagiti amin nga aramidag, may raron kay ti kwartak. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabatin ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss? Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay idi ti taaw. Saan ta kanya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat ni Ma'am Cherry iti taaw? Anda kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin aramid na. Natinag. Idinaglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa pa talaga naklaunay. Saan ka di ang nakipagsabol ni Dadaw? Dua kami ang nagsapol. Idi saan may masarakan, inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na tiya sa awak. Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. Nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Anya ti napasamak? Papanan niyo kumata, apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Hanimunda nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang numano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao. Ay, masikuranak mo't ng tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamot no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga rin ti kuryente. Dahito matipagdaksan na. No nairam ti tao nga adda kuryente. Kaano nga ingatang agsubli dito'y da, sir? Kunano matasaan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tayo nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga ta makasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam kaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakastaw. Agbabawi ka kadi ngay may dito'y? Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itad ni Sir Tiswildo. Kat saan da pa'y mo't anag subli. Imposible asibibiyag pa ni Cherry.
Kat nakita mi natin iti tao. Nadawal ka diti daluyo ni di natin boss? Medyo nga road. Mas daaw kami kanindado. Tapaya salmi sarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin kaawatan ng almas. Laita nga rod ket. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi met kanindado anatin ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di anatin sakbay nga nyawag iti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Ilisaan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasama kiti gayem ko. Imbag tarag sabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Anya ka diti baga manang? Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang? Agdua-dua ka kadima, takas kanya? Kunaklo siya klaang ti agdua-dua. Pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua, no? Agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss, iti kinasarita kita. Anya nga tangag paiso tinapasamak. Apay anat nagakunada. Kunayo nga awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimbanaaw. Kuna ni Eme iti nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo ti ibagbaga na. Imbag ta nasabat ka di ti dalan, Emi. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla, sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kunana mat, amapan ka no agpasyar. Idi dinamag ko no pagpasyaran na, kunana nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya. Damagan tayo kumano, pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito'y isla. Mabalin la kumaasaan tan ita nga urayon. Agsublita kuman ijay syudad. Pagluganan ta kuma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mat motorboat a pagluganan ta. Rumbang kuma ang mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y ang nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay ngay ang nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito. Tanay nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat a nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat di sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagidi akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga na kiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawam nga ron. Tapno adamanan kwarta ang maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak ang may pagna ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. No di ka agagawa, maunat ka si mumulagar.
ti ahente ti insurance kani boss. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Adayuda ka nagiti daduma amang mangan. Sa anak nagpatlaw. Si putak man na niya ti aramidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masidagak iti lamisan da. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka didakes na no nakitam ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Cherry. Kunakun kait. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas iti day di immo na nga asawa na. Addan sakit milagro ang mapaspasamak ah. Kastama ti atap kao. Ngam, anya kumangay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga da maramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na imbaga nagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibaga ken kuha na ti amin. Malagip yu ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ija isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpayso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda, idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ijay nga agpayso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw eh. Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Panasaglaan nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na, naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamon ni Kiko makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo ken kuana. Boss, kumusta nga tamad da Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Gayam. Inkamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat da ita sang kabasit nga urtag mo ah. Ah, Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Wan. Ang mga naawanan ti abasto da. Boss, siyak ka di amapan ni Jay Isla? Uno, umay kayo mat. Apay pailaang umayak ngay. Pasurot ko'y tinalimad ni Dado. Kasalad da sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalakid di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mang tulagak iti mang surot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Ang mga no mapan iti isla. Madlaw na lakit de iti mangsurot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mang surot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay. No ada telescope ti mangsurot. Sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan kami na maawat ti konsensyak no pudno ti atap ko? Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulong anak, nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki dya CR. Diyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Ay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Iso ti inumam.
Sigurado ka kadi makaagas na kita. Ang mga no kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ngem permi anasubet. Anusam tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw, tenak mga iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa ak ti mga iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, laki di kaya tiyang may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Agindak, tama nga no matumba. Ay, Ma'am Jerry, di na kumabot panawan pangaasim, bumangon ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.